Hai guys, sekarang saya akan membuatkan kalian video tentang how to make slime. Jadi di sini saya sudah membuat 3 video. Jadi ini video ketigaku. Dan pertama saya sudah membuat cara membuat slime pandan. Kedua adalah my first squishy package ever. Sekarang aku akan itu. Oke, jadi kalian lihat di sini itu benar-benar berantakan karena tadinya sudah fail. Dan kalian pasti butuhkan clear glue. Aku memakai lempo final yang ini. Nah, masih baru. Terus kalian membutuhkan chopstick atau yang untuk mengaduk, sumpit atau yang lain-lain. Sendok bisa, garpu bisa. Terus kalian butuhkan tempat untuk lakukan itu. Kalian juga butuhkan rinso atau yang lain, boraks, deterjen, dan kalian juga butuhkan air. Pertama kalian tuangkan rinso dan airnya, tapi airnya dikit aja ya, rinsonya ya dikit juga. Terus kalian taruh lempo finalnya, terus atau nggak clear glue-nya, diaduk. Terus habis diaduk udah agak kayak slime dan kental, terus ditunggu 1 menit dan mereka akan jadi seperti ini. Ya, sudah menjadi slime. Oke, terus kalau sudah menjadi kayak gini, kita akan ambil slime-nya. Oke, taruh di sini. Oke. Kita juga tunggu 1 menit. Nanti dia akan mencair sendiri. Oke, tidak perlu 1 menit lah. Oke, sudah akan seperti ini. Nah, ini sudah jadi slime-nya. Oke. See you in my next video, and don't forget and give this video a thumbs up if you want or if you like to, and please subscribe down below. And bye guys.